Das Klassenzimmer, Classroom, Učionica. Die Tafel, Whiteboard, školska tabla. Der Stuhl, Chair, stolca. Der Schreibtisch, Desk, stol za pisanje. Das Buch, knjiga. Der Bleistift, Pencil, olovka. Der Kugelschreiber, Pen, chemiska olovka. Das Papier, Paper, Papier. Das Heft, Notebook, bilježnica. Die Schere, Scissors, škare. Der Kleber, Glue, Lepel. Der Radiergummi, Eraser, gumica za brisanje. Der Taschenrechner, Kalkulator, Kalkulator. Die Uhr, Clock, Saat. Die Tür, Door, Vrata. Das Fenster, Window, Prozor. Der Putzplan, Cleaning Schedule, raspored čišćenja. Die Toilette, Toilet, WC. Die Bibliothek, Library, knjižnica. Der Computertraum, Computer Room, računarska učionica. Das Labor, Laboratorij. Das Klassenzimmer, Classroom, učionica. Das Whiteboard, bijela ploča. Der Stuhl, Chair, stolca. Der Schreibtisch, Desk, radni stol. Das Buch, knjiga. Der Bleistift, Pencil, olovka. Der Kugelschreiber, Pen, chemiska olovka. Der Radiergummi, Razer, glumica za brisanje. Das Lineal, Rula, Linear. Das Heft, Notebook, bilježnica. Das Lehrbuch, Textbuch, Udžbenik. Der Taschenrechner, Kalkulator, Kalkulator. Der Schulranzen, Schulbag, školska torba. Kreide, Chalk, Kreda. Der Projektor, Projektor. Das Referat, Presentation, Präsentation. Der Test. Die Hausaufgaben, Homework, domaća zadaća. Die Tafel, Blackboard, crna ploča. Das Diplom, diploma. Die Schultüte, School cone. Školski rođendanski šešir. Der Stundenplan, Schedule, raspored sati. Der Schulsport, Physical Education, tjelesni odgoj. Der Schulhof, Playground, školsko dvorište. Die Schulkantine, Schulcafeteria, školska kantina. Die Schuluniform, školska uniforma. Die Schulzeitung, School newspaper, školski list. Die Bibliothek, Library, knjižnica. Das Labor, Laboratorij. Das Mikroskop, Mikroskop. Der Versuch, Experiment. Das Kunstwerk, Artwork, umjetničko djelo. Der Musikunterricht, Music class, satovi muzike. Der Schauspielunterricht, Drama class, satovi dramske umjetnosti. Die Fremdsprache, Foreign language, strani jezik. Der Deutschunterricht, German class, satovi njemačkog jezika. Die Mathematik, matematika. Die Physik, fizika. Die Chemie, Chemistry, Chemia. Die Biologie, biologija. Die Geschichte, History, povijest. Die Geografie, geografija. Die Sozialkunde, social studies, društvene znanosti. Die Ethik, etika. Die Religion, religija. Der Religionsunterricht, religious education. Der Nauka, der Informatikunterricht, Computer Science Class, satovi informatike. Der Mediaunterricht, Media Class, satovi medijske kulture. Die Hausaufgabe, Homework, domaća zadaća.
das Referat, Präsentation, Präsentation, die Prüfung, Exam, Ispit, der Test, der Lehrer, Teacher, Учитель, die Lehrerin, Teacher, Female, Учительца, der Schüler, Student, Ученик, die Schülerin, Student, Female, Ученица, die Klasse, Klassraum, die Note, Grad, Oцена, das Zeugnis, Reportcard, Свидетельство, die Schulbuch, Textbuch, Учебник, der Bleistift, Pencil, Olovka, der Kugelschreiber, Pen, Chemiska Olovka, der Radiergummi, Eraser, Gummiца за бросание, der Taschenrechner, Kalkulator, der Schreibtisch, Deskstool, der Stuhl, Chair, Stolza, der Schulenranzen, Backpack, Školska torba, die Schultasche, Schoolbag, Školska torba, der Schwamm, Sponge, Spužva, das Lineal, Ruder, Linear, der Zirkel, Kompass, Schesta, der Kelbstoff, Glue, Lapilo, die Schere, Scissors, Schere, die Mappe, Foldermappe, der Ordner, Binder, Registrator, das Heft, Notebook, Beležnica, das Buch, Kniga,